так, так. Айна момento, коллеги. Сейчас я найду только ссылку свою. Вот, всё, нашёл. Ясно. Ассаламу алейкум. Суьйре дика йойла шу массеран. Тахана вайна ду вайн 11 октябрь 2023 шо ду вайн 20 сахьт даьлла, Берлин хенца 20 сахьт, хӀинца почти 1 минот Джохар-гӀалара хенца, 21 сахьт 1 минот Джохар-гӀалара хенца яьлла. Аха, кхуза висать деш хилла сан, 21 минот. 1 минот яьлла доцца аьлча. Марша, могуша дойла шу шадерш а нохчий. Итак, дуьхьал, тахана вай стрим нохчийн маттахь ю, YouTube канал тӀехь Reality йолу канал, и TikTok Аслан Арцуев, вуй вара. TikTok Аслан Арцуев канал тӀехь. Муста, марша вогӀийла, ва алейкум салам, ларвеш вара бай. Со хӀара как раз цхьацца язъеш, отвечать деш волуш вара со. ЧӀогӀа ажиотаж яьлла, ша верг вац, конечно же, ша верг воций. Да, дийца, бакъдерг дийца ма дезий вай ша дерг. Ну, дукхахберш суна чӀогӀа луьйш бу цу чохь, со чӀогӀа жуьгташца вуй, со жуьгти вуй, йохуш роликаш ю, юкъара хий дан а еш дац, со хьал каш чохь волуш, Америкаций, Израильций. Хьо дӀахьаьжча, ша верг а гӀаьскхашца вязанный, ша верг а аьлла йиш яц, бакъдерг дийцича. Ну, дӀахьаьжча ас кегийнарг а гӀаьскхашца нисбелла бу суна. 95-й регионный, Кадыровый, Мудыровый, Стечкиный, хен тӀехь йолуш иштта цхьа иштанаш хуьлу суна комментареш язъеш. Видимо, команда еллачух тера ду цаьрга, давайте и комментареш язъе аьлла, массово чу а бовлуш, язйо-кх цаьрга комментареш. Ну, суна хӀара хир дуй хаьара, со цхьаьннигара лайкаш йиш йий, цхьаьннигара подпискаш йиш йий, я цхьаьннигара цхьа диканий, цхьа хаза къамелаш сайн дайта болх беш вац со. Со сайна хуучу агӀор, сайна девзачу агӀор, сайн къоме довзийта гӀерташ ву долу хьал. Со нохчи ву, со жуьгташца а вац, со Америкаца а вац, со нохчашца ву. Ну, тахана сайна гӀаьскхаша хӀоттийна йолу хьал, Высоцкий чу локхуш цхьа йиш яра-кх, красные флажки для волков, и берзалой дес ецалераш цу красный флажокаш волу охотникаш дӀа а лоллий, иштта уничтожить йо-кх уьш. Ткъа иштта оцу красный флажокаш ю вайна хӀиттина, Советский Союз йолчу дуьйна да. ХӀунда ца кхоссало со, кхеташ вац борз. И цӀий иштта тай тухий, тӀилг тоьхкий, цӀий баьхчаргаш, олу царех, олу царех. Уьш йоьхку цара, цӀий, короче, тряпкаш йоьхку цига, хьалатосху цара. Уьш хӀунда ца кхоссало ца хаьа, борз нисса дӀа охьайоьду, а диг бухахь Ӏаш, тоьпаш эцна Ӏаш охотникаш хуьлу. Загнать йо и берзалой иштта. Стая яц, дин стая уничтожить йо. Дес ца ца эккхаш, и борз нисса цу тӀе йоьду. ТӀаккха и ду вайна хӀоттеш долу сурт. Цундела суна мел чӀогӀа критика яла, боккъал нах а ма буй сох, халахеташ вас хуьлуш а, со боккъал а хӀинца хӀара делла хӀара нохчий вора, хӀара нохчашна дуьхьал вора, хӀара Делла дуьхьал ву цара ца дуьйцуш хӀунда, дин чуьра ара а воккху со дийнахь шозза, дин юха чу йогӀу воккху шайна ма лиънехь. Ну, цара ара воккхуш долу динний, цара чу воккхуш долу динний, царна дуьтур ду ас, со сайн Делах тешаш, со сайн вехаш саг ву. Цундела довзийта деза хӀара, хала далахь довзийта деза, атта далахь довзийта деза. Тахана мила ву алий шуьца, ас цо вийцархьама ца олу шуна, иштта цхьа, как пример олу шуна. Мила ву аьлла, Док, например, террорист вац ала ваьхьаш, вай открыто пространство чохь хӀума дуьйцуш. Басаев террорист вац ала ваьхьаш мила ву ала. Дукха бац, бац, ша верг а цунах цӀанвала гӀерташ, цунах генавала гӀерташ, ша цуьнца вац а, йо, тӀаьхьа-м бохур дац цара, ну, хӀинца уггар вайна оьшучу хенахь, иза ца олу-кх, я бист ца хуьлуш Ӏа тӀе, Басаевн, я ца олуш Ӏа, я террорист ву ала гӀерташ хуьлу. И Доккин ала гӀерта, кхечун ала гӀерта. А уьш бац террористаш. И вай прямо дӀабохуш ду. Кхетий шу? Уьш ЧВК «Хамас» бац, российский марионеткаш яц. Уьш къонахий бу. Да, возможно, они совершали действия, противоречащие международному праву, ведению и правилам обычая войны, да, возможно. Но после неоднократного нарушения в их адрес. Цундела суна сайн турпалхой бу главное. Суна ЧВК Хамас яц Вагнер яц, я важный, я цхьа яц важный. Суна сайнаш бу важный. Тахана ас цхьа жиммал гӀаьскхи маттахь яздина текст ю сан, ас нохчи матте юьйцуша шуна довзийтар ду. Муха кхоллаелла ю Палестина, муха кхоллаелла ю Израиль. Вайна юкъахьий, жуьгташна юкъахьий, Ӏарбошна юкъахьий хӀун разница ю? Вайга хӀун олу? Израило Ӏарбошкара латта а даьккхина, хьийзеш бу Ӏарбой. Отчасти бакъ ду иза. С этим не поспоришь. Это правда. Но муха хилар иза? Бакъо юй Израиле цуьнан ша йолчу меттехь государство кхолла? Иза а довзийтар ду ас шуна. ТӀаккха вай Ӏарбошца нисдо палестинчашца, и роль ю вайн кечйина. Нохчий, ас и шуьга соьга хьовсучарна шуна хаьа, вайна дуккхачу дуьйна дӀа кечйина и роль ю, роль Палестины. Аса хӀан-хӀа боху. Со реза вац, нохчий. Со реза вац, вай нохчий палестинчашхула йили. Палестинчашка миска къам ду, инструмент ю, шайн арабский мир ру предать бина нах бу уьш. Оцу шайн арабский мир ру чу ца буьтуш, иштта использовать беш, как инструмент, как таран, как таран против евреев и против Америки. Латтеш миска нах бу уьш. Суна къахета царех. Валлахи, хета-кх. Царех къахета дела, тӀом бе а ца бохуш, и миска нах кхин а хӀаллак а ца бойтуш, оцу Хамасо чуьйгӀа а лилхина, бехк боцуш болу нах байина, бойда дӀабахана уьш. Уьш дӀа ма баханехьа, бойина берш а бехк боцуш болу палестинский Ӏарбой бу, Палестинехь бехаш болу Ӏарбой бу. Царех къахета суна. Суна Хамасах ца хета-кх, Хамасе хьалхабевллачарех ца хета. Суна оцу нахах хета-кх. Цундела вай и сайна хуучу агӀу, сайна довзучу агӀу, аса шуна довзийтар ду иза. А судить вам, вай, окху вай каналаш тӀехь гулдеш ерг интеллектуальный, хьекъале нах бу вай кху тӀехь гуллуш берш, хӀуманах анализ еш нах бу уьш. Цундела аса сайн позици шуна навязывать йийр яц, хотя у меня не всегда это получается, постоянно свои позиции отстаивать я гӀерта со, но аса шуна просто пищу для размышления лур ю тахана. Сан яздина гӀаьскхи маттахь ю ас ма-аллара текст, но аса шуна нохчи матте йовзийтар ю. Шаверг а ва алайкум ассалам, шу шаверг а марша вогӀийла шу. Итак, дуьйна. Итак. Собар делаш. Собар делаш, сехмал волаш. Ши дош ала бакъвол волаш. Вайна яржеш ерг миф ю о борьбе палестинского народа за независимость. Параллельш ялайо ас Ичкерини, Израилини юкъе. Интернет чохь гучудевлла дуккха яздарш ду. Оцу Украине тӀом беш болу вайн нохчий лицемераш бу, двойной стандарт, шалгӀонаш йолуш бу шаьш лелош долу хӀуманах. ХӀунда аьлча Украинано Израиль поддержать дина. А Палестини наха, палестинский народ, уьш нохчий санна шайн за независимость леташ бу аьлла. Палестинский народ олуш долу хӀума довзийта лаьара суна. Иштта народ яц, в мире нет такого народа. Арабский народ Палестина ю иза. Хьалха цунах и олура шуна. Всегда и ду шуна цуьнан бакъдолу цӀе. Как нету народа Донбасса. Донбассехь гӀаьскхий бу Ӏаш, украинцаш бу, кхин нах бу, амма донбасский народ яц шуна. Палестина — это обозначение земля. ХӀинца истори йовзуьйту шуна. 20-гӀа век йолуш хенахь, начале 20 века, дӀаяхана хилла йолу век, Палестина и таханлера Израиль Османский импери юкъе йогӀуш хилла бу. Османский империях цхьацца болчара Османский халифат олу. Иза нийса ца хета суна. ХӀунда аьлча цунна халифат, религиозный йолу дела олу, цунна на самом деле Османский турецкий импери яра. Туркаш кхоьллина, османаш кхоьллина шайн импери яра. Ӏарбошкара хьаяьккхина. И хьалхара мукъ буй, и хьабаьккхина, шаьш хьалхабойла бара уьш. ТӀаккха Ӏарбой оьгӀаз бахана бара. ОьгӀаз бахана бара. Чисто националистический хӀумаш ду цу юкъахь. Цхьа религиозный хӀума дац. Ӏарбой оьгӀаз бахана масийтта бӀешерашка Ӏаш бара. Реза боцуш, хӀунда аьлча столица, бусалбачу нехан столица ю бохуш, начале иштта дара иза, но под конец турецкий, Османской империи скатилась обычно национализму обычной империи. Но это другая история. Цу территори тӀе, Османский халифат тӀе Ӏаш тайп-тайпана къаьмнаш, религиозный группаш дукха дара. Но основное цу Османский империя Ӏаш Ӏарбой, основной уьш бара, церан националистический движение айъелла йолаелира. Церан самосознание, борьба за свою свободу, за независимость от Турции. ТӀаккха цу Турцин дуьхьал а бойла, цара англичанашца, Великобританица гӀо а деш, 17-чу шарахь, 1917-чу шарахь Ӏарбоша цу Великобританин гӀо а деш, Османский импери ийшира. Ва 1920-чу шарахь, 1920-й годехь, Лига наций бохуш, хӀинца йолу ООН юй, цунна хьалхара хилла организаци ю, Лига наций. Цо Британский империна мандат елира на контроль этой территории. Хьалха османский хиллера иза, но по итогам Первой мировой войны немцой эша а беш, цхьа тӀом хилира, Первый мировой тӀом. Второй мировой тӀамехь ийшира немцой, но Первый мировой тӀамехь ийшина, цундела болийна ма бари цара Второй мировой тӀам. Первый мировой тӀамехь немцашна гӀо деш гӀаьскхий бара, туркаш бара, и османаш бара. Уьш ийшира. Цу хенахь юьйгӀира царский импери, русский импери юьйгӀира, османский импери юьйгӀира. Цу османский импери меттана и территори хьалоцуш, хӀинца йолу Палестини хьалоцуш, британцашна дӀаеллера, Великобританина. Ӏарбой шаьш и османский импери юьйгӀеш шаьш гӀо дина дела, шайн праваш езаш бара. И шайн независимость требовать деш бара уьш. ТӀаккха во время оцу шен управлени йолуш хенахь и проблема яра цу Британи, хӀунда аьлча Ӏарбоша туркашой дӀабаьхна церан власть. Ну, Ӏарбоша шайн независимость йоьша, Англина интерес яцара в этом во всём участвовать, да. Цара Второй мировой тӀом белира, Второй мировой тӀом баьлча хенахь, 47-й года, 1947-чу шарахьа, Англино ша дӀайоьду олу Палестинера. Независимость ло-кх цо. Но ша дӀайоьдучу хенахь цара мандат йо, принять йо, ООН принял резолюцию о разделе Палестины на два независимых государства, еврейское и арабское. ООН-о дог реза долуш Британи дӀаяханчул тӀаьхьа, ООН-о цу гаранти шайн государствош кхолла элира цаьрга. И вот теперь самое интересное. До того, цигахь Британи йолуш, османаш болуша, Ӏарбой независимость оьшуш бац, израильтянаш, жуьгтий независимость оьшуш бац. Британцаш цигара дӀа ма баханехьа, Израилю на основании резолюции ООН 47-го года государство шаьш объявить йо олу. Ӏарбоша олу, аша уьш объявить яхьа, оха шуна тӀом кхайкхийр бу шуна олу. 48-й годехь, маехь, Израилю шен независимость дӀакхайкхайо. Цу хенахь Америка против ю, Англи против ю. Жуьгташа, кхаа жуьгтичо, дӀадолийна ду кхин шадерг а, кхаа жуьгтичо цара кета яздо Англига. Кху тӀехь дац сан иза, ас сайгара дуьйцу шуна, сайн история хууш дерг. Цара цу тӀехь олу, тхо шуна гарантированно шу союзникаш хир дара, шу накъостий хир дара, аша бохучун тӀехь шуна поддержка хир яра Америкиций, Англиций союзник хила хьан ца лаьа цу хенахь. Иштта чӀогӀа бацара уьш хӀинца санна, но цу хенахь жуьгташна хаьара-кх уьш чӀогӀа буй. И вукхара олу, оха шуна поддержка йо шуна, но независимость ма кхайкхае. Оха шу поддерживать до, хӀунда аьлча шу дӀахьокхур ду оцу арабский странаш. Арабский странаша, хаза нехан санна, Первый мировой тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа гӀаьскхашца, Первый мировой тӀом буьйцуш а гӀаьскхашца шайн юкъаметтиг йолуш хир бу. Ӏарбоша вай цкъа а накъостий хила бац. Кхийтий шу, цкъа а. Цундела иза хаа деза вайна, хьал цхьа берийн хӀумаш ца дуьйцуш, суна иштта лаьий, там, тхо хӀун яа динарг ду. Да, дика хир дара, дуьнен чохь цхьа а цомгуш хуьлуш вацахьара, ша верг вехаш валахьара, ша верг хаза а валахьара, ша верг дика а валахьара. Уьш ца нисло-кх иза. Так же и с арабами. Ца нисбелла-кх уьш, дац. Уьш шайн национальный интерес ю. Уьш цхьаъ балахьара, церан цхьа государство хир яра. Цхьа мотт буьйцуш болу Ӏарбой буй, царна юкъахь противоречеш, дойнаш дацахьара, иза цхьа государство хир яра, цхьа федераци мукъана хир яра, цхьа союз хир яра. Союз яц церан. Барт бац царна юкъахь. Шайна юкъахь боцуш болу барт вайна юкъа цаьрга балур бац. Я уьш цкъа гӀиртан бац. И мичара придумать дина, со кхеташ вац, что какие-то цхьа арабаш, цхьа палестинцаш вайна цхьа гӀуллакхаш деш. Сам тийсана хир ду вай, бусалба хилча, делахь вайна гӀо дийр дацара теша аьлла. Вайна гӀо дина дац. Дац. ЧВК «Хамас», внутреннее дело во время геноцида, вай внутреннее дело России ду бохуш Ӏийна ду. Чур гӀуллакхаш ду и России, тхан гӀуллакх дац бохуш Ӏийна бу. Цундела вай и аьлла Ӏад и деза. Ну да ладно, поехали дальше. Цара и дӀакхайкхинчул тӀаьхьа, 47-й года, ООН-о и резолюци кхайкхинчул тӀаьхьа, арабские страны, объединившись в военный союз, так сказать, федерацию, отвергли план ООН. ХӀинца план ООН чӀогӀа юьйцу, ООН-о аьлли, ООН-о юха дуьйли аьлла. Но цу хенахь Ӏарбоша тӀелаьцна яц и резолюци ООН. ТӀаккха тӀом болало. Израиль хила бакъо яц боху цара. ГӀаскхаша муха боху, Чеченский Республика Ичкери хила бакъо яц. Украина не существует боху гӀаскхаша. Нет такого государства. В составе России, да, есть такое. А не в составе нет боху цара. Иза ду Ӏарбош. Иштта и гӀаскхий санна дукха бу уьш, гӀаскхашал дукха бу уьш. Но они говорят, что Израиле государство шаьш луш яц. Зафиксировали. Поехали дальше. Бакъо яц боху цара. Вы не имеете права боху цара. И ду-кх жуьгташна ца мегаш дерг. Шаьш шайн государство признать деш, латта дита шайна боху жуьгташа. И дуьтуш дац царна. ТӀаккха цара шаьш дуьхьал тӀом бийр бу боху. Как и Русская империя, Израиль, таким образом, Арабская Федерация, в кавычках, попыталась лишить Израиль права на существование своего государства. Ши пачхьалкх яккха хьийсан уьш. Одну из древних наций на её собственной тысячелетней земле. ТӀаккха, как и Русская империя, которая пыталась лишить права на существование Чеченскую Республику Ичкерия. На протяжении десятилетий арабский мир Израиле вовшенца тӀом беш дуьхь-дуьхьал лаьттина бу. Арабский, в кавычках, федерация не только не признавала Израиль, признавать ца яра совнах, активно дуьхьал йина ю, окху хьан мел йогӀуш йолу хан юкъахь. Военный агрессияш тӀелатарш дина царна. Теракташ йина жуьгташна. Во всём мире. Хьал олимпиадехь спортсменаш бойуш, кхин бойуш, кхин бойуш, шайга велуш верг. Вуьш финансировать бина арабский боевикаш. Поддерживать дина международная изоляция Израиля. И хьанах тера хета шуна цара царна лелийнарг. Аналогично Русская империя, воплощая шайн имперские интересы, дукха хенахь политик изоляция лелийна вай нохчашна. Вайн дуьхьал агрессия лелийна, вай руководствон дуьхьал теракташ, вай къоман дуьхьал теракташ йина. Цу гӀаскхи империно. Просто факт ю шуна аса ялеш еш. А вывод делать вам. Прикрывая арабский национализм исламом, шаьш Ӏарбоша, Палестинера, кхечара Ӏарбоша, бусалба дин дуьйцуш, шайн национализм. Арабский мир привлекал неарабские мусульманские народы к противостоянию с Израилем и Западом. Аль-Акса маьждиг дуьйцуш, бусалба чохь мел долчу нахе орца а доьхуш, миллиард сов ма вуй бусалба саг кху дуьнен чохь. Шаьш а дуккха а болуш а Ӏарбоша, цара и дуьйцуш хилла. Одновременно с этим атеистическая и коммунистическая русская империя оказывала долгосрочную поддержку и стала наставником Арабской Федерации, а в наши дни Российская Федерация. Бусалбачу нахе бусалба дин дуьйцуш, Аль-Акса ю вайгара хьайоккхуш бохуш, Аль-Акса а юьйцуш, шаьш цу Израиле ца хӀоттуьйтуш, государство а ца юьйцуш, бусалбачу нахе гӀо а доьхуш, бусалба дуьнен чохь мел волу саг шайна орца а воккхуш. Коммунистический, атеистический, воинственно-атеистический, уггар боьха бусалбачу нахана дуьхьал хилла йолу коммунистический русский режим царна гергарло лелийна ю. И арабские страны ю, и Палестина ю. Это пример ю, факт ю шуна уьш. Просто вай хьаьнца ду, вай гӀазкхашца ду, я вай маршонца ду. И вот и всё. Давайте зададимся вопросом, боху ас шуьга. Шай-шуьга хаттар лой вай. Допустимо ли, мегар дарий, тахана вай Нохчийн Республика Ичкери, ну, вайгахь ницкъ тоьача, гӀазкхий стратегически вайна важный йолуш йолу область, регион, Дагестан хуьлийла, Ставрополь хуьлийла. Вайчара 96-й года, 1996-чу шарахь, вай мохк, вай мукъа баьккхинчул тӀаьхьа, гӀазкхий вай махкара лаьхкинчул тӀаьхьа, вай и территорияш хьалаца вайгахь ницкъ хилча, Америка, Израилан гӀо деш йолу Америка, Англи, Запад санна вайна гӀо деш пачхьалкхаш хилча, вай Дагестан хьаяьккхинехьарий, вай Ставрополь хьаяьккхинехьарий, вай Ростов кхаччалц дӀа а дахана, вай цигахь эскарш дӀа а хӀиттина, хьатухуш йолу ракеташ вайна хьа ца кхачийта, вай гражданаш ма буй, вай ларбан безаш берш буй государство, вай лардан кхоттош ма юй вай государство, юй, вай гӀуллакхана, вай хьашташ кхочушдан хӀоттеш ма юй вай руководство, государство, юй, ю. Кхин бахьана дац. Для наших прав, для нашего комфорта деш. Именно чеченского комфорта. Вайна атта хир долуш. Дуй? Иштта хьа а даьккхина, Германехь и Америкехь йиш ма юй вай, а вайна вай хӀума деза дела, вай пачхьалкх дӀахӀотта гӀерташ. Иштта лелаш ду. Цундела вай бакъо ярий, боху ас шуьга, хаттар ду сан шуьга деш. Для гарантирования своего права на существование и будущей безопасности своих граждан. Бакъо ярий вай? Международный политикаца хьаьжча, международный дуьненан юкъара низамца хьаьжча, и бакъо яц вай. Юридически сторона хьаоьцу вай. Ас хӀинца шун делла долу хаттаран алал, хӀинца вайна хилларг хила, хӀинца вай мохк хьа а баьккхина, гӀазкхаша шайна луучу агӀо вай унижать деш, издеваться деш ца хилийта. Дагестан хьаяккха, Ставрополь хьаяккха, Ростов хьаяккхалц вайгахь ницкъ хилча, Америка, Англи вайгахь ницкъ, герз, шадерг хилча, вай эскар дӀахӀоттадан бакъо ярий вай цигахь? Дуьненан юкъара низамо магийча вайна дац а. Так вот, ас шуьга боху шуна, со цигахь хиллехьарий, соьга и хаьттинехьарий, ас бакъо лур яра вай нохчийн къоман. Потому что хьаькам лаьтташ верг вуй, президент лаьттарг, цо шен къам лардан дезаш ду. ХӀун а дина, ну, международное право ца юьйцуш. Потому что цу международное право, ну, вайн динарг а вайна гуш ду. Международное право вай замечать деш дац. Вай олу международное право. ООН, международное право лардан деза, къамел дац цу тӀехь, уважать дан а деза, лардан а деза, правилаш хила еза. Но хьуна дуьхьал и правилаш исполнять деш ца хилча, хьан хуьлу кхин цхьацца йолу бакъонаш кху дуьнен чохь. Дальше ладугӀур вай. Но при условии выживания и стремления к обеспечению своей свободы некоторые нации могут и нарушают международное право. Иштта хилла ду иза. Немцаша эшачу хенахь Калининград ю шуна, хӀинца Калининград, Кёнигсберг, иза хьаяьккхина ю шуна. Польшано латта дӀадаьккхина ду шуна немцашкара. Япони тӀамах эшачу хенахь Курильский островаш, иштта хьаяьккхина ю шуна. Дуккха ю шуна иштта случаеш. Иштта хьаяьккхина ю Израило. Голанский высоташ ю, Египетигара, Сиригара хьаяьккхина. ХӀинца йолу хьаяьхна йолу территорияш ю Палестинигара отжимать деш, потихоньку хьайогӀуш шайн дац, шайн новкъарло еш, шайн кхерам дӀабоккхуш шайн. Но шайн дуьхьало йича бен деш дац цара иза. Голда Меир бохуш яра церан премьер-министр. Цо хӀун аьлла? Лучше получать ноты протеста, чем телеграммы соболезнования. Цул дуьненан юкъера, хьо дуьненан юкъера низам догӀийна бохуш, протест яр хилийтар гӀоле ду, Дала гечдойла, Дала декъал войла бохуш, кхуьйгӀича йолу телеграммы соболезнования чул а боху цо. Вот, ас дуьйцучун дуй. Как мы видим, последняя террористическая атака российско-иранской ЧВК «Хамас» на Израиль в день рождения Путина имеет более глубокие корни. Поэтому, считаю, всем сторонам нужно придерживаться соблюдения современного международного права и установить на этой основе мирное сосуществование. Что делать и кто больше виноват, должны решать ООН, ОБСЕ и ведущие экономические страны G7 и G20. Но эти страны, как мы видим, используют Израиль и арабский народ Палестины в своих глобальных политических целях и по каким-то причинам до сих пор не желают решить этот сложный вопрос. Иза а бакъ ду шуна. Тахана лиънехьарий цу Ӏарбошца, цу массаьрца вопрос решить дийр дара. Но кому-то это не надо по какой-то причине. Причинаш разный хила мега, тайп-тайпана хила мега. Но факт есть факт. А Чеченский Республика Ичкерия лаьцна, юха а аьлла суна, юха а аьлла суна, лидеры Хамас и лидеры дуккха кхийолу Ӏарбой пачхьалкхаша, уьш шаберш а Путин агӀо хила бу шуна, юха а аьлла суна, Россия агӀо хила бу шуна уьш. Нохчий преступный, нохчий къоман дуьхьал йина йолу преступный агрессия российский властино, вай нохчий пачхьалкхан, нохчий къоман дуьхьал йина йолу. Уьш шаьш бусалба болушехь и палестинцаш. Бусалба вежарий бу бохушехь, даиманна гӀаьскхи агӀо лаьттина бу шуна уьш. Цкъа а, я вай чӀогӀа сагаттина волу Саддам Хусейн, вай чӀогӀа сагаттина волу Муаммар Каддафи, я и палестинцаш, цкъа а вайца хила уьш бац шуна. Вайца хила уьш бац. Церан цхьа а демократи хила яц, уьш тиранаш хила бу шайн пачхьалкхе. И бакъдерг бакъ хила дезаш ду, цундела цхьа хӀума ала лаьа. Но и санна даиман гӀаьскхашна дуьхьал ца хиллехь а, даиман Советский Союзан дуьхьал хилла Израиль, шена хӀинца тахана цара деш дерг цу гӀаьскхаша данкхоьш хьесталуш а лелла царна дуккхаза Израиль, цу Россиян. Но и Палестина санна, и арабский мир санна, и Израильс цкъа а вай справедливый, вай нийса, вай нохчий борьба за независимость, вай а поддержать, как государство Израилю, вай а дина дац. Иза а бакъ ду, иза а хаа деза вайна. ТӀаккха хӀун ю тахана, хӀара язйина, ас селхана язйина ю, 10 октябрь, 23-й год, Аслан Арцуев, председатель Human Rights Center. Со хӀун ала гӀертара, шадерг шуьга дуьйцуш? Со ала гӀерта, вайна цхьа однобоко харш ца деза вай шадерг а. Цхьа а вайца хир вац, шаверг шен интересаш преследовать деш ву. Цхьа а вайца хир вац шуна. Иза вайна хаа деза. Ну, и вайна хаарас, хаа хууш, оцунах кхета а кхеташ, вай вайн интерес йолу исследовать дан деза. Не цхьаммо чу лоьхкуш, цхьаммо, давай, ты туда побежал бохуш. Нет, вай ойла еза. Вай ойла еза цу хӀуманна. И всё. ГӀаьскхашна мел йоккхийла йолу, муьжгашна йоккхийла йолу и церан миньонаш юй, подхалопнинаш. Уьш чӀогӀа оьгӀазбахана бу. ХӀинца кху чохь комментареш язъеш ву. Хетий шу? ЧӀогӀа оьгӀазбахана бу. Уьш шаберш а ЧВК Хамасан, российско-иранский ЧВК Хамас поддержать дийр бохуш бу. Уьш Кадыровс поддержать, Путинс Кадыровс поддерживать беш берш поддерживать бий вайга бохуш бу уьш. Уьш Путини сторонникаш хуьлуш бу, Кремли сторонникаш хуьлуш бу. А вай дац Кремли сторонникаш. Кхетий шу? Вот и вся наша разница. Вот и вся разница. Со цаьрца вац, я вукхаьрца вац, жуьгташ, Ӏарбош шаьш къасто деза шайн дов, нохчийн кӀант. Абсолютно, совершенно верно. Совершенно верно. Так, давайте цхьа жимма шу комментареш вуьйш вай, вежарий. Комментареш йиша, аша леттадийр. Дийр дац, Мухьаммад, ша боьрш волу саго окху чохь боьхамаш язйир дац. Суна иштта боьхамаш язъеш верг боьрш ца хета шух, цхьа а цхьаъ язъеш верг. ХӀунда аьлча шайн къомана накъостий хила я доьналла дац шуьгахь, я хьекъал дац шуьгахь. Комментареш язъе, цхьа хьо дӀакего ваьлча, цхьа шнир хуьлу-кх шух, цхьа еса хӀума юй, и хуьлу-кх шух шайга. Комментарий язъе ша. ТӀаккха гӀаьскхаш связанный хуьлу шу. Шаьш иштта чӀогӀа боьрш далахь, Путинига ала, ФСБ-га ала, ГРУ-га ала, чу а девлла, соьгара язда шаьш иштта боьрш далахь. ХӀунда аьлча шу гӀаьскхашца ду, Шуна юкъахь хир ма ву гӀаскхашца воцуш Ӏехавеш шу пропаганда. Но дукха дерш шу гӀаскхаш ду. ГӀаскхашца воцучуьнга, шу гӀаскхаш долчаьрга а боху ас. Суна а ца яздеш, шаьш яздеш йолу оскорбленеш. ЧӀогӀа бусалбачу нахана гӀо дохуш йолу, аса яздеш болу мотт бешча, хуур ду, шу мел бусалбачу динах тешаш нах ду, я бусалба дин дош хеташ ду. Шаьш иштта чӀогӀа нах далахь, ФСБ йийца, ГРУ йийца. Йийца нах дуй шу? А, хьадуьйла чу довла, ФСБ, ГРУ юьйцу вай. Шайн цӀе а йохуш, со хӀара а ву, со важа а ву, тхан цара оццул нах байина, тхуна оццул зе а дина бохуш, къамел де. Де шаьш, шаьш иштта чӀогӀа нах далахь. А дац а Ӏад де. Чулаев, хьо ответить дан, например, суна саг ца хета, чу а ваьлла хӀара оскорбленеш яздеш волу. Хьо саг валахьарий, сан телефон WhatsApp йойуш ю, сан WhatsApp ю, массарна а хьо йойуш ю, соьга хьа а тухий, хьан связи а валий, хьайн дерг хьаала. Оскорблять дан боьрша саг ву, иштта чу а хиъна, под анонимным ником оскорблять вара. Суна, например, хьо саг ца хета. Иза тоьаш дуй хьуна? Ас открыто дӀабоху хьоьга, и комментареш яздеш волу. Хьо хӀун къастадан лууш вуй, кхуза Гамбурге хьавола. Къастадан ван хьа а волий, эцу вокзале хьа а волий, со кхуза вокзалехь лаьтташ хьуна аьлла. Со тӀевогӀур ву хьуна, я ас кхузара саг тӀевоуьйтур ву хьуна. ТӀаккха цу меттехь къастийр ду вай. Хьо хӀун джихад эцна араваьлла лелаш ву. Хьо джихад дуьйцуш вуй хьо? Хьо гӀаскхашца юкъаметтиг йолуш ву? И эр дарий ахь соьга? Хьо чӀогӀа дуй ма бой, аша гӀаскхашца дан ма дац тхо, кадыровцашца ма дац, гӀаскхашца ма дац тхо олий. Шаьш дацахь, тӀаккха вай ФСБ-ний, гӀаскхашний дуьхьал дуьйцур ду вай. Кхийтий шу? И всё. Давайте так. Поехали дальше. Вайна кечъеш гӀаскхаша пропаганда ю, чтобы вай, ас шу комментареш йийшча, в принципе, одно и то же ду кхуза, ва алейкум салам, шаьвига марш вой. Те, маршалла хуьлда, Данте. Вайна и болх кечъеш бу аша. И болх кечбеш, Чулаев, валлахӀи, суна хьо вообще хӀума хетар яц, хьо кхуза хьа а веана ахь соьга и ца дийца, ас заблокировать во, хьо вообще чӀогӀа пайда боцуш саг хилла. Кхуза хьа а волий, кхуза Гамбурге а волий, дий ахь деш долу къамел. Кху чухула ахь яздар соьна эрна ду. Чу охьаховший, иштта чӀогӀа къамелаш ду аша, хьавола аьлча, о деа шарахь шу суна угрозаш еччара, соьца дац, цхьа а хьавогӀуш вац шу. ТӀаккха аша кху чохь отвлекать во сан, кхийтий шу? Соьга хӀара номер лой, о дуьненна хууш ю сан номер. Соьга дукхачу наха хӀора дийнахь етта телефонаш дац. ХӀинца, короче, хьоьга отдельно номер яла еза ас. Хьайн бала балахь, хьо тӀаьхьакхиа гӀерташ ма ву йо, хьо Израиль, ву йо, Хамас спасти ян араваьлла ма ву йо, хьан чу вала, чу а валий, тӀаккха дуьйцур ду вай. А так, чё с вами разговаривать? Короче, хьал муха дуй, нохчий, хӀара-м хир ду шуна. ХӀара хир дуй хуушехь, ас хӀара деш ду, цхьа а проблема йоцуш. Цундела, на самом деле, кхара хӀуъа а дуьйцур ду шуна, вай оцу юкъе хьакхадан. Хьакхадан. ХӀорш шуна ма-гарра, цкъа бу-бац ца хууш, цкъа хезаш боцуш болу нах бу хӀинца активизироваться дина. Цундела чӀогӀа новкъарло еана царна. ЧӀогӀа новкъа ду царна. И тонкий грань ю оцу юкъехь. ТӀаккха и тонкий грань езача, цхьана агӀо бегӀо гӀерташ, цхьана агӀо юкъ хьакха гӀерташ, къахьоьгуш бу аша. Ну, кхеран Дала мукъалахь цунах гӀуллакх хир дац, потому что вай позици тӀехь ду, вай цхьаннена кхералуш дац, эцалуш дац, къарлуш дац. Нийса вай далахь. Аргументаш вайгахь мел ю, вай нийсонан тӀехь мел ду. Цундела вайна хаа деза, Кадыровари, Мудировари, царна йохкаелла йолу цхьацца йолу шавкаши вай тӀами чу кхуьссур ду шуна. Вайна хӀинца хаза нехан санна, кхунах балба гӀерташ бу шуна. Вай цунах лардала деза, нохчий. ЧӀогӀа лардала деза вай. Вай дуьхьа лардала деза. А кху чохь комментареш язъеш берш бац, цаьрга аьлла лаьа шуна, шу оццул шайн чӀогӀа сагатдеш хилча цу Палестинан, оцу нохчашна хӀунда сагатдо аша? ХӀа? ХӀунда сагатдо аша, алийша? ХӀунда сагатдой? Потому что шу бала боцу дела. Понимаете? И всё. Ну ладно. Ву дера горлаче вац со тӀехь сагатдеш. Ву дера сагатдеш вацара, хӀора дийнахь кхуза охьаяьнна шуна роликаш йохуш, стримаш еш Ӏийр варий со? А? ХӀун бахьана ду, ахча луш ву аьлла, ахча шу аьлла-м ца хета хьуна со. ХӀун дера? Шу дац хӀума деш, понимаете, шу дукха деш, соьгара язъеш деш, шу шайн мехах балхахь Ӏаш нах ду шу. Кхийтий шу? И всё, кхин цхьа хӀума дац. А гатташ долу са уьш дац бо. Радикал. Хьо радикал, хьайн название тиллина Ӏаш волу, хьо провокатор ву вообще, понимаешь? Хьуна сагатдеш вац, провокаторшна сагатдеш ма вац. Валлахьи, бо ахча ло аьлла, я учусь, отличие от тебя, бо герлчено. Ну, суна ца ло ахча, герлче. Цхьанна дас суна ца ло ахча. Валлахьи, ца ло. ХӀинца ша аша суна ца лахь, цхьаммо луш-м дац. Асан, хаамаш даьржина, палестинчу хотя бы TikTok чу или фоне сурт даккха бохуш пропаганда, Ахтунг. Дерза. Вай Нохчийчохь полностью дӀайоьдуш, полностью Кавказехь йоьдуш пропаганда ю. Поддержать Палестину, там, хӀинца окху мустанца дуьйцург а ду, сурт даккхий чукхосса аьлла, TikTok чу или фоне сурташ доху боху пропаганда, Ахтунг, еш пропаганда ю, нохчий бу аьлла гӀерташ бу уьш. Цундела нохчий, шайн нохчий байракх йолуш хӀоттаелаш. Шайн лаахь американский байракх хӀоттае, нохчий байракх хӀоттае. Ну, нохчий аьлча къаьстина хир ду шу. Ма хӀоттаелаш и палестинский байракх цара бохуш йолу. Ма хӀоттаелаш, и вайн зе ду шуна. Вай бехдеш ду шуна. Вай дайана болу гӀаскхаш царний бу шуна уьш, нохчий. Кхийтий шу? Цхьа а бусалба дин дац шуна цигахь дуьйцуш дерг. Обман ю шуна и шайга. Аша хи молий? Ну да ладно, давайте комментарий. Хамас и Хизбалла русский проект, будь эта тройка раздавленная. Амин, отец ваш, амин. Козлы снова, как овец, хотят на заклание повести под очередную байку о спасении Аль-Аксы. Да, постоянно цхьа движение еш бу кхуьш. Аса, у нас очень много малограмотных и, к сожалению, после всего, что с нами случилось. Да, Дант, совершенно верно, иза нийса ду, бакъдерг дийцича суна ца моьттара, иштта вай проблема ю. Но грамотный хьо вацахь, корта болуш бара нохчий даиманна. Можно быть грамотным и дураком, да? А можно образованным, но дураком. А можно быть необразованным и умным. Вот и нохчий отличались вай къаьстина, хьекъал долуш дара вай, анализ юра вай хӀуманна. Воккхачуьнга хоттара вай. Ну, хӀинца бакъдерг дийцича, хӀара интернет йоккха обман ю хӀара. Окху чохь охьаховшийна, иштта создавать ду видимость, да? ЧӀогӀа цхьа болеть деш, шайра, хӀинца цхьаъ уьш хьа а веана, суна дуьхьал воцу саг вац уьш. ХӀинца соьца кху чохь къамелаш деш берш. Соьга дуккха а дуьйна баьхна бу уьш. Дуьхьал ватта бохург хӀун ду, ша дуьйцуш долу хӀума обосновать дан суна, ша еш йолу аскар нанна, дена, цара ца юьйцуш хӀума яц кху чохь. Шуна просто ца го и кху тӀехь дерг. И хьа а дийцина, хӀунда аьлча цхьана саги ша эн доцург бохуш ву и кху чохь, нийгаш кӀелахь дӀа а лойча. Уьш гӀаскхашца связаны бу, я малолеткаш ю уьш. А за всё это время 4 шо, 4 шо, ах шо ду. Ас дӀадуьйцу, шадерг а дӀакхайкхадо. Цхьаъ ваьлла вац уьш суна, угрозаш ца етташ, висина вац сага, суна кхерамаш ца туьйсуш, со вен ца гӀерташ, суна къаьхьа де деш. Ну, цхьаъ хьа а веана, со кхуза ву хьуна, со хӀара ву хьуна, о меттиг хьан тӀе вола соьга аьлла, кху Гамбурге хьан веттан пока цхьа да вац, хотя хьан бохур бу бохуш, обещали, дац? Дукхе дуьйна да. Иштта бохур нах. В основном ма фейк жуаш. Или говорят: «Давай, раскачивай тему». И всё. Кхин цхьа хӀума дац. И всё, кхин бан а бац, кхин бан а бац, кхин яа яц, дац. Ну, хӀун дийр ду? Иштта, Дала дуьне деса ца хилийта кхоьллина хӀума ша хила еза-кх, гӀош бацаре, къонахий мах хуур бацара вайна. ГӀош бацаре. Цундела хӀорш а хила беза, иштта дӀагайта а дац, хӀорш а бутха аьлла дац. Чтобы къонахчун мах хаийта. Сириус, баркалла, баркалла. Са йойла. Первая задача у меня освободить украинский народ и чеченский народ от русского и кадыровского мира. Кадыровский, Салгириев, мир яа яц суна, со ваша. Нету такого кадыровского мира. Есть русский мир, русский империализм. Кадыровский, уьш а просто церан шавкаш ю. Уьш хӀума яц, гӀаьскхи дӀабовли, уьш вайн кара а бийр бац, лехча кара а бийр бац вайн уьш. Вот и хир ду цигахь. Цундела иштта ду хьажа. Аслан, ждём тебя у Сотника, только вы всегда говорите правду. Моё уважение, Саша, Саша Сотник слушаю с 14-го, начала войны в Украине, хотя к ним отношения не имею. Да, обязательно. Сегодня у Сотника был об этом шикарный эфир. Супер. Сейчас большинство чеченцев и других кавказских народов поддерживают Палестину. Они думают, что там идет религиозная война. Наши даже не понимают, что религию используют в политике. ГӀаьскхаш, если Россия поддерживает, я не понимаю, о какой там исламе, религии может быть, если там есть русские. Так, нохчий вац со уьш поддерживать беш. Так, Украина, Израиль, Ичкерия. Супер дела. Валлахи, ваша, что я пишу, я бы сказала вам в лицо. Видит Аллах, я не боюсь никого, кроме Аллаха. Ну, хьажа, гелче, ама сасийти кхийча ца дений, нанний дуьйцуш ма яц йо, аца язъеш йолу, аца есумаш санна. Цундела лицо ала деза, хьа ала деза, аса су чӀогӀа са гуш ву со, ша век кхоьруш ву боху дац. Просто и къамелаш деш, наха боьрша сага и къамелаш деш царина соьга язъеш верг шен хене ца волу боху ас. Кхийтий шу? 30 шо дала, 20 шо дала, 40 шо дала, и нах оцу хене ца бовлу, нахе и къамелаш деш лелаш берш. Иза вайн хаа ма хаьа, нохчашна юкъахь чекх ца долуш хӀумаш ду уьш. Да, ду, гӀаьскхаш Кадыровара иштта, ницкъ кхийра а вина, дӀа а вигана ток еттина дуьйцуш. А вуьшта чекх ца долу иза. ТӀаккха кху чохь иштта атта яздой, и боху ду сан, хьо ца юьйцу ас дукха яхарг. Хьоьга хӀума ца бу, хьан нене хила йиш ю, хьо реза ца хила йиш ю ас бохучун, хьо ца кхеташ хила йиш ю ас бохучунах. Кхетий хьо? Вай шиъ, может быть, цхьатерра шиъ и догалаш хила мегаш ду, но хьо со ца кхеташ хила мегаш ю. Ас дуьйцучунах. Может, у тебя образования нет, может, у меня нет образования, может, вай шинна непонимание хуьлу цхьа цу ман тӀехь. Кхетий хьо? И аьлларг цхьа хӀума дац, къийса а луш, дийца а дуьйцуш, тахана кху чохь, YouTube чохь болу сан единомышленникашца несогласие а хуьлуш, цхьацца йолу момент тӀехь тхайн нисъелча, хьадогӀуш ду, я с этим не согласен, я с тем не согласен а олуш. Цхьа хӀума ма дац цигахь. А хьал сийти а кхийча, дений, нанний бохуш, къамелаш деш, хӀара дийр ду, важа дийр ду бохуш верг суна саг ца хета. ХӀунда ца хета хаьа иза шуна? Потому что ша саг валахьа, шен вийна волу 300 эзар, гӀаьскхаш вийна волу 300 эзар, Палестина а ца юьйцуш, Израиль а ца юьйцуш, шен вийна волу 300 эзарх жоп деха саг хила сперва. ТӀаккха соьгара жоп доьхур ду аша. Соьгара жоп деха гӀерташ верг Путиний, Патрушевиний, цунна тӀехьа очередь дац. Потому что со ФСБ-гара жоп доьхуш ву шуна со. Кхийтий шу? И ду ас боху. Оха деа шарахь суна угроза дукха йиттина боху, ма шуна просто хаа а ца хаьа, представлять ца до, мел дукха ас кхерамаш тийсина. Уже яхье воккхий, вита а ца вуьтий. Хьан вала дела, хьан вала эццахь, дакъаста до вайшимма, хьан веана пока гучуваьлла саг вац. Ну, вогӀур ву бохуш, обещать дина. Дукха бу, хьан гучуваьлла саг вац. Вот цундела боху ас. И всё. И жоп муха доьхуш ву хьо боху соьга Хьамзата. Хьамзат, во-первых, со юрист ма вуй со. ТӀаккха юристаш муха доьху хаьий жоп? Кечам яздеш дуьйцу, дийца а дуьйцуш вай гӀуллакх дуьйцу. Тахана вай долу хьал ас дуьйцу, ас вай вийна волу 300 эзар саг вуьйцу, гӀаскхаша еш йолу хӀора дийнахь цара еш йолу преступленеш юьйцу. Ас и вай дайъинарш буй, тахана международный судо тӀе ца лоцуш лаьтташ ду-кх вай гӀуллакх тахана. Со араваьлли дуккха а хьовса ма хьовсиний вай. Аса и вай дайъинарш, вайна тӀехь преступленеш йинарш бац, тахана сан ролике хьаьжча а, со вуй хиъча а, наб ца йоккху цара, сагатдоккху цара тахана. И бу-кх ас беш болу болх, и ду-кх ас дуьйцуш долу дела. Тахана ас сайн къоме довзийта, тахана вай Украине долу хьал довзийта, тахана вай Сири чу кхийсича цигара хьал довзийта. ХӀинца Палестине кхийса гӀертар, цига а довзийта, довза а довзийта, новкъарло а йо, гуча а йоху церан разный моменташ. Сайн къам предупреждать до, мобилизация хир ю шуна, кхин а хир ду шуна, мел дукха хьаэхна хаьий шуна, соьга хӀора дийнахь телефонаш етта нохчаша, хӀора дийнахь санна хӀинца-м лаьара сан звонокаш бакъдерг дича, хӀинца-м сан дийношкахь йиш а ца хуьлу, сразу хьаэца а вистхила, пропущенный кӀезиг хуьлу хӀинца. Но в итоге, в целом, дац, в итоге вай нохчийн къам а уьдуш ду Нохчийчуьра. Молодёжь, мобилизация хьабаьккхина бу бохуш. Ну, половина эр ду-кх соьга звонокаш ечу берш. Ма кегий нах бу, хьабаьккхина бу. Вот я ещё в прошлом году предупреждал, ещё в марте прошлого года. Ва, вайн мобилизация хир йолуш ю шуна, ва, вай тӀам тӀе дуьгур долуш ду шуна, ва, дӀадовлалаш, кӀелхьардовлалаш, бохуш. Кхайкхабеш Ӏаш ву. ТӀаккха цхьаъ ваьлла, сох хезна, я кхечун дайта дина и мысль, цхьанна даг чу а кхетта и мысль, цо цхьаъ шен чуьра араваьккхина, и бу-кх ас беш болу болх. И бу-кх ас беш болу болх. Асан, когда выступаем, я готов за любой бардак. Вай пока выступать дан дезаш дац. ТӀом бан лууш вуй? ТӀом бан лууш верг дӀа а вай, конкретно, короче, Украинехь буьйцуш тӀом бу шуна. Тасло. А так, болтать. ТӀом бан гӀерта, хӀара дай бараш. Меттиг боцуш-м ца дисна шуна. Аса окхехь 500 тысяч нохчий Ӏадвитий, 100 палестинец вийца бахкара. Суна бакъдерг дийцича, да, баха, Мустан, суна бакъдерг дийцича, о дуьнен тӀехь мел волу палестинец, ша волу Ӏарбой, нохчий меха хала ма хета Ӏарбошна, вац бакъдерг дийцича. Ну да ладно. Это уже философия дуьйгӀна. Сегодня необычно много подписчиков на стриме. Всем, кто за истину, салют. Салют, салют, Шамиль. Аш вогӀийла. Так, так, так. Сами палестинцы поддерживают. Сами палестинцы поддерживают политику России на Кавказе. И считают Чечению внутренним делом России. А наши всё равно их поддерживают из-за религии. Нет, они поддерживают из-за незнания. Да, Путин, ла-ла-ла-ла-ла, так и есть. Когда нас убивали, Палестина поддержала Кремль. Ну, в том-то и дело, что сейчас кто меня хейтит и говорят, они те, кто поддерживали Россию, когда она нас убивала. Это пророссийские чечены. Ну, за редким исключением. Аслан, какая у вас должность? Я случайно наткнулся на ваше видео, хотел бы узнать, кем вы являетесь. Я являюсь председателем правозащитной ассоциации «Мир и право»... Нет. Правозащитной ассоциации Human Rights Center Ичкерия. Human Rights Center Ичкерия. Когда кавказцы отойдут от религиозного гипноза, под которым находится 25 лет, тогда и будет возрождаться национальное самосознание. Да? Класс, хорошо сказал за всех, Аслан, от души. Окей. Да, да, Аслан, говза къамел дари дерес хуй. Так. Нах боьрш яла схьайовла, боху аса. Да, ну, уьш провокаторш бу, церан задача кху чохь язда. Цхьа истина лохуш бац уьш, цхьа хӀума дац уьш. Может, там, ахча делла, спровоцировать вина, может, заработать там, суна цхьа новкъарло йина. Или же просто писать комментарии. Всё, это максимум, что они могут, да. Пусть даже не ислам, но они убивают противника. Это, тебя это задевает. Пусть даже не ислам, но они убивают противника. Modern Mobs. Они убивают женщин и детей. Ты лжец. Всё, давайте этот мопса отправим здесь. Нам не хватало, что он сунца ещё, что провокация. Ибра Париж, Асан, почему защищаешь Израиль? Ибра, ас ица дийча ваьллан со, уже мел хан ю хаьа, почти 50 сов минот ю вай дуьйцуш. Со YouTube чохь как раз юьйцу запись, он чу а вала, юха ладогӀа, ас шадерг подробно дийцина. Кхетар во. Я за Палестину, бог, что бы вы ни говорили. Чеченец. Ой, хьо за Палестину хилча, хьо, например, хьажа, чеченец, цхьа хӀуманах кхетавен со. ДӀа ма гӀолахь хӀинца, къайла ма ваьллахь кху чуьра. За Палестину в любом случае, просто хьо даже анализ яа ца лаьа хьуна. Понимаешь, вы вдолбили вам программу, и ты даже не хочешь обсуждать. Давай, да, иштта пример лоцу вайшиммо. ХӀинца вайшиъ, вайш ву вовшен. Хьуна етташ ю. Хьуна етташ ю цхьа дом чохь цхьаммо. Соьга олу, хьо вайш вуй, бусалба вуй, нохчий вуй, дӀагӀо дийца цунна, дӀавало. Иза внутреннее дело дара, церан шайн дом чохь долу, шайн гӀуллакх дара иза. Хьан гергал вац хьо леташ верг, просто цхьа муьжги ву хьо етташ хьуна олура. Ӏад вуьту-кх ас хьо волча. Хьайн цӀийш дӀа а хьокхий, дац хьайн ниттана. Руки за спину, по кругу. Зонехь гиний хьуна луьйлича? Хьо лела волуьйту-кх. Давай ходи по кругу, олий. Хье шу йо? Дикка ладогӀалахь. ТӀаккха со цхьаьний коча а вуьйду, юха суна етта йолу-кх оцу вукхара. ТӀаккха ас мохь туху, эй, бусалба нах, эй, чечен, нохчи вац, хьан волу суна гӀо де. А хьо хьайн марш дӀа а хьоькхуш, цӀий а юьзна йолу, дай хьайн мохк хьа а баьккхина, хьайн квартири чу, хьайн дом чу, хьайн йиш йоцуш, муьжгичо, руки за спину аьлла, по кругу луьйлича ву хьо иштта. Охьаоьхуш, хьайн марш йолуш, цӀий а юьзна, да, цара йиттина. Меттаваца хӀинца а чу садаса. Ас хьоьга мохь бетта, хьан волу суна гӀо де. Ас хӀинца хьуна гӀо ца дина, чечен. Хьан кхеташ ма ву ас хӀума вуй? Кхеташ вуй хьо? Вуьйлуш ма вуй хьо уже? ВогӀур варий хьо суна гӀо дан? Бакъдерг аьлла соьга, чечен. Аьлла соьга. Иштта хьайн гӀиллакх хӀоттина ас хьо волчу витина. Хьо вогӀур варий суна гӀо дан? ВогӀур ву хьо суна дан? Валлахь, биллахь, вогӀур вац, нохчи. Ма дийца харц дерг. Валлахьи, вогӀур вац. Хьайна иштта тешам бехк бина, иштта хьо предать вина, хьо вуьйшучу хенахь, хьан чохь мел ло зударий, бераш дойуш хенахь, иза муьжгаш гӀуллакх дара, нийса къамел дац аьлла, Ӏадуьтуш хилча, вогӀур вацара. Нийса бохий? Боху. ВогӀур вацара, со а вогӀур вацара хьуна, хьо а вогӀур вацара суна. Потому что ша саг вег вуй, шен кийра дог дег. Шена, шен зударий бераш ша-м ладно. ХӀуъа дала ша веза ма вези вайн, дала ма ца лаьа. Ну, даже и хилча а даже, шен зударий бераш хӀаллакдеш, хьа а веана, Палестинано, цхьа дош аьлча, дуьнен чохь хезаш дара хьуна Палестинано, потому что ша йолу внимание цу Палестини тӀе яра. Цхьа дош аьлча волара хьуна, церан и Халид Машаль бохуш верг вуй, хӀинца волчун лидер хилла волу, цуьнан предшественник. Цо это внутреннее дело России элира, юьйцу геноцид йолуш. Ой, ма бай, и нах къа ду церан, аьлла йиш яра хьуна цуьнан. Не надо было говорить внутреннее дело России, цхьа хӀума, или мы объявим джихад России, баха ца дезара хьуна. Просто нужно было сказать, у чеченцев есть право иметь своё государство. Кхетий? И ца элира боху ас. Советский Союз йолчу дуьйна дахьа, цу гӀазкхашна гӀо деш хилла бу. Атеистический, античеловеческий режим ю и советский, коммунистический, воинствующий атеисташ болу, царна гӀо деш лаьттана бу и Ӏарбой. Хезаш вуй, мича вара чеченец, мича вара? И ду вай дуьйцуш дерг, чеченец. И ду вай дуьйцуш дерг. А то, что простой цигахь страдать деш волу палестинский народ юй, къа хета дера. Валлахи, биллахи хета-кх, валлахи, биллахи хета-кх, муьлххачохь а хета суна къа. ТӀаккха царех муха ца хета? Царна хӀун хилла ас дуьйцу шуна? ХӀинца как пример ладогӀалаш. Первый государство дӀахӀуттуш ас полностью йийцина ю история. Хьайна лууш ве, хьайна лаахь чеченец ю, YouTube чу а ваьлла хьаьжча гур ю хьуна. Цу тӀехь яздина, цу тӀехь подробно ас дуьйцуш ду хьуна. Вот, не жалко Хамас, жалко народ. И ду-кх вай бохург чеченец. И ду-кх, къам ду-кх хӀаллакъеш. ХӀоккхул йолу мощный израильский арми, и палестинский Ӏарбой дӀахьокхур ма бу цара. Царна тӀе бомбанаш еш, уьш хӀаллакбийр ма бу, а хӀун ду оцу Хамасо динарг? Провокация ю-кх, самая настоящая провокация, бой ду-кх уьш. Всё, теперь будет, цигахь Иранехь хӀинца тӀом бер бу, хӀинца и Палестина зачистить йийр ю, цигахь йоккха движение ер ма юй. Иштта хир долуш ма дац и кхана ма моттара. Причём тут арабы, вот там мечеть, Алекс. ДӀавала, Дела, дӀа хьо хьай. Мечеть кху сага юьйцуш вац, даже цара ца юьйцу мечеть. Хьуна юкъулчу мечеть юьйцу. Причём здесь мечеть? Шайн пропаганда яц, перескакивать деш. Смотрите, хьовсалаш. ХӀинца ас шуьга дуьйцу шуна, вайн кечйина йолу сценарий, цу палестинский сценарий. Палестинаш кхетта. Палестинашна хӀун хилла? Цара поддерживать беш, Израилна дуьхьал тӀемаш беш, бороться дин, гӀелбелла. Новый чкъурнаш хьалха дӀасабахана палестинаш дуьне мел бу. Цу Израилехь болх беш бу, дуьне мел ду дӀасабаьржина. Биснарш цу юкъахь 2 миллион герга палестинец висина, цу сектор Газа, цига Ӏаш бу. ТӀаккха Ясир Арафат бохуш вара церан хьалхаваьлларг, террорист волуш, тӀом беш, цхьа теракташ еш, цхьа борец вара. Иза гӀаьскхи полностью гӀаьскхаш лелавеш церан агент вара. Ясир Арафат. Цул тӀаьхьа веана волу Махмуд Аббаса стопроцентно полностью лелавеш гӀаьскхи агент ву. ТӀаккха ахчанах буза а буьзна, коррупци а йолуш, хьерабойр бара, просто ахча дахьа меттиг боцуш. Муаммар вара, Ясир Арафату 50 миллионов делла, долларов делла шен кема ийцара, когда нахана яа хӀума йоцуш хьал долуш хенахь Палестина. У них 50 миллионов долларов делла шен дӀасалела кема ийцара. Ну, иштта дукха моменташ яра цигахь. Нехан чам белара. И наха хӀун бахара? ТӀом беш-беш бац, уьш нийса бу бахара. Вот они за справедливость, они воюют, всё равно хала дала, атта дала, уже хьайн арабаьккхина болу некъ, оцу жуьгташна дуьхьал беш болу тӀом а нийса бу цара бохуш, поддерживать бу. И Хамас яра. И Хамас яра, цхьаъ царех Хамас яра. Царна кхаж тесара. Кхаж а тесна, царна голосование йина, уьш выбрать бира. Уьш харжа а хаьржина, Хамас лидер елара. Лидер яьлча, уьш ийхаш санна кеп хӀоттина. Политический, военный крыло хир йолуш санна, бакъалла шайна юкъе цхьацца неразборка, недоразумение шу, уьш дӀасакъаьстар. Цхьа сектор Газехь бисар, вуьш палестинский автономия йолчу цига бисар. Оцу сектор Газехь йисина йолу и территори, и полностью хӀинца вайн цхьа тотальный режим муха хӀоттайо, тоталитарный режим муха хӀоттайо. И режим хӀоттийна, и нах дийнахь буьйсанна пропаганда а еш, вай хӀинца тӀом бан беза, тӀом бан беза бохуш, лаьтташ бу цара. Шорта чу детташ ахчанаш ду царна цигахь. Веллачунна шорта ахча ло цара, цуьнан семьяна. ХӀинца и вуй, цунна шорта ахча ло, цӀено дохадо, жуьгтичхьа а боху, и цӀенон восстановить до, веллачунна дукха ахчанаш ло цара. Цхьа смертник вуй, цхьа ваьлча. ТӀаккха шен къе болуш иштта цхьа постоянно цхьа использовать деш ду, чу са а деана, тахана Западана, арабский мирана царна лиъча, цхьана дийнахь вовшах а кхетта решить ялур йолуш конфликт ю. И решить ян лууш бац. Все заинтересованы в этом. Кроме палестинского, вот этого арабского народа Палестины и простых израильтян. Царна доцург массарна уьш йолчунах терхийта-кх суна. Цундела решить йина хир яра, уьш яцара. Ӏарбош юхаэца деза-кх просто цу жуьгташийн пачхьалкх хила йиш ю аьлла. Как ООН разрешает. А Ӏарбош иза ца магийта. Ну, хӀинца шайн пес йохийта, шайгара латта хьадаьккхича, тӀаккха хӀинца давайте там 67-й год, цхьа кхин резолюци ярий, хӀара дарий бохуш, тӀаккха уже ООН-на тӀекхийта. Вот вайна и дан гӀерташ бу уьш. ГӀаьскхий буй, новый Палестине гӀерташ бу уьш. ЛадугӀийша соьга, нохчий. Атта ду шуна. Валлахи, вай оцу хӀуманна тӀе вай лоцити вай. Вай берийн бераш дакъаздойр ду шуна. Тахана оцу палестинский автономия, сектор Газехь Ӏаш болу нах буй, и санна хьол тӀехь хир ма ду вай нохчийн къам. Цкъа чу са а ца догӀу. Шуна гиний цкъа цхьанна известный палестинец, цхьа способный палестинец? Нет. ТӀамехь бохуш берш цкъа чу са а деана дӀа ца боьлху шуна. Да, цу моментехь тӀом беш цхьа воин волу церан, храбрый саг хуьлу церан, герой хуьлу церан. И всё, цу меттехь дӀадолуш ду иза. Хьо инструмент хуьлуш ву нехан карахь. Твоя задача воевать и погибать. Всё. И ду хьоьгара оьшуш дерг. И ду вай гӀаьскхаша вайн кечдеш дерг. Цунах кхета деза вай. Цундела охьахиъна дуьйцуш Ӏаш ву со, хӀара шадерг шуьга дуьйцуш. Хотя я тоже мог бы сказать, да, там, давайте я тоже в тренде хила, лайкаш яха, поддержать вайта, туда-сюда бохуш. Дац, суна дац интересно. Со лайкаш йохуш вац, со блогер вац, со Делан муджахид ву, Делан шен дуьхьа, Делан шен дуьхьа араваьлла, сайн къоман бакъонаш ларъян. Кхетий шу? Вот и бу аса дӀахьош болу некъ, чтобы вы понимали. Остальное меня абсолютно не волнует. Суна вай байъина болу нахах, вай байъина болу нехан чӀир еза, гӀаьскхашкара эца. И всё, и ду дезарг. Поэтому мы должны понимать, что вайна тахана и маьждигаш дина, дуккха маьждигаш дина, нахана чу баха меттиг а боцуш, нахера газа ахчанаш а дохуш, и ша йолу харцонаш лелош вайга, даккхий дина маьждигаш ду. И маьждигаш отдел КГБ ю. Кхетий шу, отдел КГБ. Цу чохь болх беш волу мел волу молла КГБ-н, ФСБ-н мотт тухуш ву. Иза вайн массарна а хаьа. Массарна. ТӀаккха хӀинца разочароваться дина-кх вай кадыроварех. Хаьа-кх вайн кадыровар муьлш бу а хаьа, муха кхаьчча Ӏедале а хаьа вайн, цара вайн мел цӀий, вай мел вийна волу саг хаьа вайна. Хаьий? Хаьа. И вот в таком случае нам подворачиваются Ахмед Закаев, Руслан Кутаев, религиозникаш бу бохуш болу, и къамелаш до я. Цара Ичкери, ну, план яра церан, цунах хӀуъа хир дац церан, ну, как в планах у них. Цара Ичкери, тхо ду, вот туда-сюда, олий, тӀаккха вайн нохчийн къам тӀаьхьа хӀутту-кх царна. И ещё лет 20-30, пока нохчийн къам кхетталц шена хӀун до, нас будут использовать и ХАМАС санна. Боевое крыло, и, ну, уже ичкерец ма, вай за правду ма дуй, а за правду хилча и воевать можно, и умирать можно. Кхетий шу? Вот и сценарий ю вайн кечйинарг. И сценарий чекх ца далийта, аса шуна хӀара довзуьйтуш ду. Довзуьйтур ду. Шуна ма-гарра, окху чохь мел йолу хӀара кхехкаш йолу хӀара гӀаьскхи агентура, аса хӀара дуьйцуш дерг ца мегаш, кхехкаш просто хьерабойр бохуш бу уьш. Потому что у них дан хӀума дац, сацо аьтту бац церан, И только вот комментарий я здесь оскорблять. И всё. Хамас плюс Путин равно любовь. Совершенно верно. Хамас — это ЧВК Хамас. Российско-иранская ЧВК Хамас. И всё. Аслан, ты задай вопрос тем ватным кавказцам. Когда палестинцы поддерживали армян против азербайджанцев и русских против чеченцев, это разве по-мусульмански поступает? Самур, в том-то и дело, там люди, они не слышат аргументов, они на работе, они ничего не услышат, понимаешь? Они прекрасно понимают, что я говорю. Нормальный думающий чеченец, человек, он, ну, я на чеченском говорю, поэтому в основном меня чеченцы, наверное, понимают. Остальное это всё туфта, да. Так, мича ю и пхьагал бу, Хьамза? Мича ву, мила ва уьцаг? Так, Аслан, Абдурахман Белаки даже не осудили эти безобразные наподобие Алды Самар. Они открыли свое ФСБшное лицо. Давид Исаев, вы ошибаетесь, вы ошибаетесь. Они не сейчас открыли это лицо, они давно его открыли, и я давно об этом говорю. Бер, что ты предлагаешь? Я предлагаю, аса боху, аса цхьа жимма сайн позиция подкорректировать йира президиумо, объявление йина вай. Вай Ӏедал дуй, вай нохчийн Ӏедал, президиум правительства Чеченской Республики Ичкерия. Цара выпустить йина обращение. И сан YouTube канал тӀехь ю шуна. В разделе сообщество, хьовса ду шуна. Аса боху, цара бохург боху ас. Сайн Ӏедало бохург боху ас. Массо а гражданино шен Ӏедало бохург бан деза. Кхетий шу? ХӀунда аьлча тахана вай особенно оккупаци Ӏаш делахь. Вай позици машар бара. Мир яра. ХӀинца вай палестинчашна еттар юй ма хаьа вайн бомбанаш. Уже етташ ма юй царна уьш. Уже бойуш ма буй палестинаш. ТӀаккха цунах юха палестинаш байъан, бераш дайъан бохуш, спекулировать ца деш. И дийр дуй хуушехь бахана ма бу, хӀун стратегический план ю ЧВК Хамас, российско-иранская ЧВК Хамас, цуьнан хӀун стратегический план яра, хӀун дара цо динарг? Шина дийнахь чуьйгӀал йилхина велуш верг, зударий, бераш байа а байина, бойда дӀабахана. Всё. А хӀинца бойъан берш нах бу, цундела вай машаре кхайкха беза. И нах ма байа бан деза. Царна бомбанаш ма етта бан деза. И вай гӀуллакх дац. Хамасан тӀе йитта а гӀуллакх дац, цхьаннен тӀе йитта а гӀуллакх дац. Внутреннее дело ду и, цара шайн юкъахь шаьш къастадан дезаш ду иза. Вот и всё. Шен кийрахь нохчийн дог долчу стага нохчашка тӀом бен бало гӀо багӀар дацара, нехан мохк тӀе а бахана. Каспаров, совершенно верно. Тахана шаьш тӀамера бовда а бойда, дӀадило хӀара дий, важа дий бохуш. ТӀаме бахар дац. Главное, хӀун ду хаьий шуна, оха политики, интернет чохь дерг. Главное не то, что есть, а то, что вам вот показали и представили. И аьшпаш балахь, и фейк ялахь, главное, и дукха чу тоха дезаш дерг. Вай радикалаш дуй, вай иштта дуй, вуьшта дуй бохуш дуьйцуш дац вай радикалаш, шен нохчий. ХӀинца аша соьгара комментарий мел язйина, радикальный цхьа хӀумаш язъеш берш бац, оскорблениеш, радикальный язъеш. Аша и хьаваьккхачу хенахь 95%, ас Делаца чӀагӀо ма йо, 90-95% гӀаьскхий белхало ма бу уьш, шайн болх хьабеш. Важа 5% ша хӀун лелайо а ца хууш, Ӏад де, дӀавала ма де аьлча, со ца волуш, цхьа а шена, цхьа а шен цумаца бала болуш, цхьа идейно цу тӀехь вала араваьлла, ва ма вац. Вот и всё, и вся ситуация. ХӀара обман ю хӀара йоккхунарг. И нас нужно представить, что вай радикалаш ду за Иерусалим, за хӀун а динарг бохуш. Бред ю юьйцуш, дац вай. Я цхьанница дац вай, вай нохчашца ду. Всё, и ю вай позиция. Нохчашца ду вай. Вайна выгодно дац Хамасан тӀе а хӀоьттина, и дийца кху чохь даржа дан, и гӀаскхашна выгодно ду, Кремлан уьш ду иза. Вай даже цу жуьгташ дов хилча, и дов цу Кадырово дӀахьехадора аьлла, Путино дӀахьехадора аьлла, юкъ вуш Ӏад и деза, вай дов ваьш дийр ду вай, уьш Ӏад а битина аьлла. Вот и всё. Кадыровс Путинс поддерживать еш йолу, Хамас поддерживать еш долу шу. Путине день рождения нападение еш, цунна подарок еш лелаш йолу, Хамас поддерживать еш йолу шу, шу и Хамас ерш ду, шу и Путина верш ду. Просто ша верг ца кхета иштта аьллачу хенахь, о, хьажа, дела, и бо, важа бо, олий, цхьацца юкъера хий дан еш, чу йоьхкуш ма юй цара суна, цхьацца видеоша, тӀаккха ша верг ца кхуьу хӀуманна тӀехь. Ну, сан бала бац цу хӀуманца. Кхетий шу, ца кхетий. Сан бала сайн нохчий думающий къам дуй, а сан канал тӀе думающий нах бу вовшах кхетташ. Дала мукъалахь. ТӀаккха сан задача царна сайн позиция йовзийта, церан позиция цара, ас цхьа жимма галдаьккхина хӀума ала. Сан массара а суна реакция йо шуна моментально. Шаьш бохучун тӀера ца мегаш, цхьа магича цхьацца хӀумаш ма хуьлу вай, цхьацца дерг вообще гена даьккхина хуьлу. Иштта цхьацца хӀума ас ала, сразу же реакция хуьлу шуна. Цундела ас реагировать до, уважать йо мнение. Потому что со сайн хӀума хьалдаьккхина лелаш вац. Со сайн нохчийн къомах дуьйцуш ву. Где-то я ошибся, меня поправили. Хаза а хеташ, я принимаю сайн йина йолу замечание иштта. Остальное всё это болтовня. Цхьа охьахевшина чу а бойла, цхьа хӀара со хӀара вуй, со хӀара дийр дуй, важа дийр. КӀад йийр яц. КӀад. Шаьш еш ерг суна гина дац шу, со 8 шо, 9 шо ду кхуза дӀавеана. Со кху теме юкъехь волу 8 шо, 9 шо ду. Открыто уже кху юкъе волу 4 шо, 5 шо хан ю со кху юкъехь волу. Ша верг вовза а вевзина, ша верг гуш ву. Кху позици юкъехь дош олург, кху хӀума лелош верг. Украинехь тӀемаш беш берш а, дукха берш, бовза а бовзаш ву. Вот, а суна гина дац шу нах кху юкъехь. Аша цхьа хӀума деш а гуш дац суна. Цундела это тролли. Ала шайн балхахь бу уьш шайн язъеш аша. Кхин цхьа хӀума дац. Феномен. Хьо кхана кхуза хьа ца вагӀахь, кху Гамбурге вообще суна несерьёзно хетар ву. Арабаш 400 миллион ву, шун шайн паргӀат хилийша царна шу уьйш дацара. Дац, использовать дан, кхана просто использовать дан уьйш, кхин цхьанна хӀуманца ца уьйш. Салам алейкум, Асан. Я в основном согласен с тобой, но есть одна проблема. ЛадугӀу шу, ва алейкум салам. Да здравствует свобода и демократия, долой религиозный фанатизм, говорит Дима Сигирев. Ясно. Буря, как можно ставить на одну чашу Рашку и Израиль? Те, кто сбежал из России в Израиль, пусть идут на защиту своей второй родины. Куда русский бежит, там война. Собчак набирает батальон на защиту. Так. Масала, со ахь дуьйцучун реза ца хилча, вай шиъ мостагӀалло лело деза. Жигита, хьайна лаахь, хьайн мостагӀалла леладе, хьайна ца лаахь, и лела а ма де. Тахана свобода слова йолуш дагӀа дийш ма ду, дагӀан ду вай, тахана вай Дудаев президентан, Яндарбиевин, Масхадовин ца олуш хӀума ца дуьтура. Ну, цара цкъа дӀа а боьлхий, и нах хьа а балбой, царна хьокха а ца беттара. Ток ца еттара Кадыровара санна. Иза ФСБ методаш яра вайна йолийнарш. Цундела вай свобода слова хилла ю, хир а ю, уважать ю. Но чу а бойла, оскорбленеш яздеш, хӀумаш яздеш болу наха, ну, во-первых, я коьртан дика бац уьш, я хьекъалца эшан нах бу уьш, я гӀаьскхашна тӀе болх беш бу уьш. Кхин цунна объяснение яц. Потому что лартӀахь волу саг ву, ас дуьйцуш дерг хӀун ду а ца хууш, ла а ца дугӀуш, да, тахана жоп дала ма деза хӀора дашах. ТӀаккха иштта нахе дуьйцуш ма ца лийла вай, ца лийла тӀекхаьччана, хьо иштта вуй, хьан дена, хьан нанна, ара а, важа а бохуш, къамелаш ца до, ца дой, ца до. Иза чисто гӀаьскхий, КГБшникаший, церан приём ю иза, дуй, боьха мел дерг ала, и шадерг дийца. ТӀаккха иштта дуьйцу кхара. Ну, хӀун дийр ду? Дала дуьне деса ца хилийта кхоьллина хӀумаш ю, иштта тӀаккха хӀора нах бацахьара, вайна къонахчийн мах хуур бацара. ХӀунда аьлча мел веза ву, мел лакхара ву и къонах вац, и хуур дацара вайна, хӀунда аьлча хӀора иштта охьахьаьжна хӀорш гуш ца хилча. Цундела иштта хила безаш, Дала иштта цхьана гӀуллакхана кхоьллина бу-кх, хӀорш а дац. Ас вайн главное цӀе ловушкаш гучуйогӀуш ю. Вай главное, Дала мукъ лахь, уьш вай дукха йогӀуш ю, Дала мукъ лахь. Так. Тхо Ӏовдал ду, хьо хьекъал долуш ву боху 95 регион верг, самагат де аьлла веана. Вай дронаш хӀун хилар дийца? Дронаш дика дагахь-кхетара бакъдерг дийцича. Я, и гайгина цундела озвучить е аса комментарий. И хьайн Кадыровега даа вай хатта, цо дуьйцур ду вайга. Дронаш уьш муха ларлуш бу, уьш мел чӀогӀа кхоьруш бу. Хатта цуьнга. Так что хьо жима тӀаьхьа висина, хьан информаци чӀогӀа устаревший ю. Жуьгтича агент бу 100% и боьха хӀумаш язъеш окху чу. Бац, гӀаьскхий агенташ бу. Так. Ислам вроде Палестину пророка не признаёт. И хӀун боху до, им ца а со. Рокки, я на тебе не женюсь, можешь расслабиться, да. Хьан цхьа а шанс яц суна, Рокки. У тебя никаких шансов. Ассаламу алейкум, Асан, дийца, вай муха некъ бан беза, нийса, дийца? Иштта бу, вуьш вуьшта бу бахар гӀуллакх хир дац, пачхьалкх оттор некъ бийца. Ва алейкум ассалам, ММА. Некъ вай президиумо буьйцур бу, уьш бу вай политикаш. Ас сайна хуучу агӀо маситтаза дийцина. Вай государство йолуш ю, вай законаш долуш ду, бух болуш бу вай пачхьалкхе. Цундела оцу бухана тӀехь вай лаьтташ, и вай конституци ю, и вай государство ю, вай къомо хаьржина шен некъ бу иза. Оцу некъа тӀехь вай хилчахьана дойла ду, вай президиум ю, правительство. Со YouTube канал тӀехь в разделе сообщество дуккха ссылкаш а ю церан. Церан сайт тӀе а ю, церан YouTube канал тӀе а ю. Чу а довла, цига а подписаться де, цара хӀун дуьйцу чу а довла, хьовса. Как-то так дац. Ичкери хӀотталур яц боху, цхьа вуьйгӀум шаьздеш бу, Ичкери хӀотталур яц боху. Шаберш бош, цхьаьна чу бойла бош. Ичкерин дуьхьал бош, суна дуьхьал бош, тӀаккха гуш ду-кх шуна. ХатӀ мел дерг яздеш бу, цӀа хӀоттор яц бу Ичкери. Шаьш реза доцург, ас Кадыровга хӀунда ца олу, аша массара а до Аслана не доберётесь боху. Забари, цара Кадыровга хӀунда ца олу, потому что Кадыровн нах болу дела уьш. Ю боцуш ю, яьккхийтина, гӀаьскхи боцуш ю, нохчийн кӀант. Совершенно верно. Уьш чу а бойла, иштта язъеш бу, их задача сейчас просто забить эфир, дуьйцург ца дийцийта. Царна чӀогӀа важно ду вай нохчий, вай нохчех байракх а йина, хӀинца оцу Израиль, хӀинца хьовсалаш. Оцу Хамас представитель ший Кадыров варий, ша берш а вовшах а бетталуш, уже бетталуш хир бу шуна уьш. И цара хӀинца Кадыровс чӀогӀа Хамас ша поддержать ю ма аьлла, хӀинца вай цӀа Хамас еана. Цара чӀогӀа байракхаш айъэс, вай хӀинца Иерусалим хьаяккха, вай йийцина 12 тысяч маджахедов, хӀинца кхузахь вовшах а тоьхна бохуш. И къамелаш доло гӀерташ бу уьш. И къамелаш цаьрга дола ца дайта дуьйцуш ду вай тахана кху меттиг дуьйцуш дерг. Цундела ю цара хӀара чу хаьккхина, хӀорш хӀара боьха хӀумаш язъеш йолу, хӀара тролльш яц. Цундела чу хаьккхаш ю. И шадерг язъеш дерг. Кхин цхьа хӀума дац. Цхьана лартӀехь волу нохчичо ас аьлла долу хӀуманна соьга и къамел дийр дац. Кхин хӀумма дацахь дац, дуьхь-дуьхьал хӀоьттича шайн ден доцург. ХӀунда аьлча дуьхь-дуьхьал хӀоьттина цара, уьш гӀаьскхий лай ю и язъеш ерш. Кхин цхьа объяснение яц. Хир ву царна юкъахь цхьацца бакъала а дуьйцуш йолу пропаганда хьалалаьцна соьга ца бийза болуш. Ну чу а ваьлла цу иштта а даже дуьйцур дац. Даже ша галваьлла хилча а, шен со хӀума хезна хилча а, иштта дуьйцийла дац. Дийда шу? ХӀара ву 95 регион хӀоттина шен хьавеана, хӀара ву язъеш. Вот Грозный 95, вот уьш бу кху. Люцифер тоже. Люцифер, да, Люцифер хаза ник ю ахь, да, дӀаяккхара. Муцураев ю цу оьрсийн лай. Каспаров, суна ца хаьа Муцураевах лаьцна. Соьга хоьттуш вара окху сайн эфираш чохь. Муцураевах хӀун аьлла хета хьуна, иза важа. Суна кхин хеза вац, цкъа гира суна иза, автоматаца диттах хьалатесна, запись еш, ша хӀун аьлла динарг ву, цхьаъ ву ша бохуш. И всё, дийна ву вац ам ца хаьа суна. Шамиль или их, или тех невозможно ставить в одну чашу весов. Они захватывают, а другой во время праздника Рамадан отключает свет и воду, моя разница. Не надо мерить силой, надо просто договариваться. Да, договариваться надо. И дукха вай бан дийш дерг нохчий. Цхьанне агӀо ма лаца, палестинча миска нах бу, церан хьалаяьлла йолу церан руководство, Хамас руководство, кхин цигахь йолу и группировкаш террористический, уьш гӀаьскхашца связаны бу. Путин вуй, Кадыров вуй поддерживать беш болу нах вай поддерживать бан йиш яц. Вай лично цаьрца хӀума далахь даже. Цхьа вайна цхьа хӀума Израило дина дац. Я Американо ца дина, я Израило ца, гӀаьскхий бу. Вайна мел гӀо зе, ша долу дина долу зе динарш гӀаьскхий бу. И хӀума запомнить де, вай использовать ма дайталаш. Эш дуй шу? Ни в коем случае. Хьакхарша яжош йолу гезари ю уьш, Аслан. Де, и ду-кх, Хьамзат, дела, дика боху ас. Абсолютно. Эхь ца хетийца? Эхь ца хетийца, шайн цхьа жимма шайн луш йолу ши сом бан. Так же нельзя делать. Боршам дацарш, хотя бы адамаш хила хьовсийша. Мегаш ма дац, иштта гӀаьскхашна вохвала. Нельзя же так делать. Послушай, что сказал лидер мусульман Эрдоган, боху кхо. Валла, сан лидером вац Эрдоган. А со бехк ма билла, сан лидера президиум правительства Чеченской Республики ю. Хези шуна? И ю сан лидер. Понимаете же? Сан президиум ю лидер. Суна цхьа Эрдоганни, суна хӀун аьлла динарг, Башар Асадди, Машари, хӀун аьлла, суна ма бийцийша и нах. Сан лидерш уьш бац. Хиди шу? Хьо тийшабеш. Майрбек, бац, бац, хьо просто ца кхетийна ца. Путино ша вай Делаца тӀом бийр бу аьлча, цуьнца яц кхеран ненависть. Я Путиным кхеран Дела ма вуй, церан ахча луш верг ма вуй. Ислам, Эрдоган тоже использует ислам политических целях. Да, Самур. Хороший инструмент, да, хороший инструмент. Все пользуются. Кругом лапа Кремля. Хотят лапа Кремля спонсором мирового терроризма. Сейчас они хотят всех стравить против всех и друг друга, чтобы отвести внимание от Украины. Да, разжечь пожар мировой революции, как они мечтали, да? Они это хотят. Так. Ва алейкум салам. Марша вогӀийла, Аду. Пожалуйста, Шамиль. Азербайджан всегда поддерживал Израиль, и вроде Турция также заявила. Кстати, даже часть народа в Иране наши азербайджанцы, все за Израиль. Ясно. Сравните индекс человеческого развития Израиля и Палестины в 48-м году. Израиль в гору пошёл, а Палестина на том же уровне. Палестина ещё ниже уровня, чем была. Палестина сейчас в резервациях на Палестине, арабский народ Палестины. Ва алейкум ассалам. Дика ду, Дала бу хастам. Так, хӀун хуьлу цунах? ХӀума ца хуьлу цунах бохуш, дац? Израиль. Генара буйнаш ца лешташ, цӀа а дуьйли, тӀом бе боху кхо. Юзер, тхо цӀа догӀуш шайна дац. Хьо мел карийр вац, хаьий хьуна, хьо а карийр вац, хьан Кадыров а карийр вац, хьан ша волу гӀазкхашна воккхавелла волу предатель а карийр вац, мел чӀогӀа карийр вац, хаьий хьуна. А тхо цӀа догӀур ду шуна, Дала мукъалахь, цхьа шеко йоцуш. Гур ду шуна тхо цӀа догӀуш. Ва алейкум ассалам. 23 года прошло. Дела дийшар шу, цхьа чӀогӀа по-мощному, по-русски, дац? Цундела Россияна оккупировать дина лаьтташ ду тхо. Ну, 23, 230, тхуна разница яц. Тхо добиться дийр ду шуна, са ма гатдеш. Шу ша вега кху чу язъеш вега, ша вега цхьатерра гуш ма вуй шу. Язъеш вега, аша дуьйцург, аша лелош дерг. Шу нохчий шаьш далахьнаг санна, шайн берийн цхьа жиммал тӀаьхьийна, шайн нохчийн къомана са гатдеш далахь, аша лелош дерг лелийр дацара. Но шу ца кхета. ХӀун бахьана дуй, шуна гӀаьскхи Ӏедална дуьхьал ваьлларг вен веза аьлла хета, чувала веза, пытать ван веза аьлла хета шуна, и мегар ду аьлла хета шуна. Нохчийн къоманна тӀе а хӀоьттина, шуьгара жоп дехча, аша чӀир кхайкхайо. О, хӀунда аьлла, бехк боцуш саг вийна, бехк боцуш сагана хӀара дина бохуш ду. К большому сожалению, йоккха ошибка яра вай къоме яьлларг. Цу хенахь жоп ца дехна гӀаьскхашна бохкабелларш буй, цаьргара жоп ца дехна. Первый тӀом дӀабаьлча, гӀаьскхашна бохкабеллачаьргара жоп ца дехар. Первый тӀом болабаллин, ещё можно было простить, КГБ дӀаяьлла, цхьа машар бина дехар ду аьлла. Вот первый тӀом дӀабаьллачу хенахь, шуьга жоп ца дехар шу, шу санна долчаьргара. Ну, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, доьгӀур ду шуна хӀинца-м. Цундела латалаш, шаьш лата мел ло, вадалаш, шаьш вада мел ло. Ну, шуна дӀахаалаш, кхин шу нохчийн къомо простить дийр долуш дац шуна. ГӀаьскхашна ваьлла, вай нохчийн къома дуьхьал ваьлларг вуй, по всей строгости закона, аша тахана тхуна тӀедеана долу эхь, тхуна тӀееана йолу харцо, тхоьга йийцина йолу харцо, цунах массаьрга а жоп дала дезар ду шуна аша. Шун кху чохь тролльш бен яц язъеш йолу, вукху хьовсан болчаьрга а. И нохчаш цӀий гӀаьскхашна охьаӀийнийнарш буй, цаьрга массара а жоп дала дийзар ду шуна аша. ДӀахаалаш. Шуна и дуьсар дац шуна. Никогда в жизни. Шу дукха оборзеть дина, хьан цӀа волий, тӀом бий, хӀара дий бохуш, къамелаш деш ду шу. Вы уже нюх потеряли, олу, берега попутали, олу. Видите шу? У вас ничего из этого не получится. Шу шаьш долчу дуьсар долуш ду шуна. Мегар ду шуна, массарна Дела реза хуьйла. Оха тӀе ас сайн стрим дӀаерзайо, оха Леопарде комментарий еш. Если бы арабские страны хотели бы мирной жизни для Палестины, то они не использовали их как разменную монету в своих целях, а дали бы им возможность договариваться с Израилем. Абсолютно верно, Леопард. Оха тӀе ас сайн стрим дӀаерзайо. Дала мустан цхьа а шеко йоцуш. Кхо дем ца хаьа суна, кхаа баттахь а, чӀираш а шайга цӀа а яьлла, дӀахӀуттур ду-кх вай Нохчийчоь. ЦӀанлур ю, хӀара ша йолу, цхьа зама, цхьа хан яр-кх вай Ичкери йолуш хенахь. Цуьнга цхьа накъосто дийцар-кх, Ӏаш хилла ош юртахь, Ӏаш хенахь мотт бетташ верг хилла кхеран. Ахош са ГРУ, ФСБ-н, КГБ-н тӀе мотт беттарг совет Ӏедал долуш дуьйна. Акхарех верг вац. ТӀаккха, вош вуй, аьлла цхьа, тӀехь мотт йохна кхаьрца, цхьа гӀоттар йина-кх цунна. Цо хьан вирзинаш пӀелгӀастийна бара, тхан зама йо-йогӀур ю шуна. Сатуьйсуш вара бара иза, дац. ХӀинца юха а яьлча, оха хьаькам вара, лелаш ву бара иза, юха. Валар нисделла бара цунна. Короче говоря, иштта шайн зама юха еана, Ӏаш ду шу, даалаш, сакъералаш. Ну, тхо цӀа догӀуш хенахь, шаьш ма-доллу дуьхьал довлалаш, потому что шу цхьа а шанс яц шуна. Пожалеть дай шуьца, законца бен къаста дийр дац шуна шуьца. Дуьненан юкъара закон дуй, низам дуй, цуьнца бен шуьца къаста дийр. Массара а жоп лур ду. Шадерг Ичкери хир ду. Ӏадика йойла, марша.